Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj pogadamy sobie o oponach. Będą to Schwalbe G1R, na tych, których obecnie jeżdżę, w rozmiarze 40 mm, które przejechały ze mną ponad 3500 km. Zamontowane są na kołach DT Swiss GRC 1600 Spline. Jak ta kombinacja sprawdza się na takim dystansie? Czy to jest zestaw marzeń gravelowców? Zostańcie do końca, a postaram się odpowiedzieć na to pytanie. Schwalbe G1R to opony gravelowe, które stawiają na szybkość i wszechstronność. Ich bieżnik jest w kształcie takiego bumerangu. Obiecuje niskie opory toczenia i dobrą przyczepność. Jeżdżę nimi na systemie tubeless, na kołach DT Swiss GRC 1600 Spline, lekkich karbonowych obręczach o szerokości wewnętrznej 24 mm, które wydaje mi się idealnie pasują do gravela. Używam tego zestawu w zasadzie wszędzie, czy to shooter, czy to las, czy to asfalt, czy to jakieś błoto. Jeżdżę na ciśnieniu w oponach 2 bary z przodu, 2,2 bara z tyłu, ale to też w zależności od terenu. Po 3500 km bieżnik G1R wciąż daje radę. Choć tylna opona zużyła się, jak widać, bardziej, środek tutaj jest wyraźnie spłaszczony, co jest typowe przy jeździe po asfalcie i szutrze. Nie wspomnę o kamieniach. Przednia wygląda lepiej, boczne klocki nadal trzymają w zakrętach. Co ważne, zero przebić, mimo że jeździłem w każdym terenie. Po ostrych kamieniach nic się tutaj nie działo. Koła DT Swiss również wyglądają praktycznie jak nowe. Karbonowe obręcze sztywne, lekkie. Nie zauważyłem też żadnych rys, no może jakieś tam minimalne, a na pewno nie ma luzu na piastach. Ten zestaw naprawdę robi różnicę w komforcie i w dynamice jazdy. A jak ten zestaw sprawdza się w terenie? Na szutrze G1R i DT Swiss to jest po prostu bajka. Opony są szybkie, a szerokie obręcze dają stabilność w zakrętach. W lesie, na suchych ścieżkach przyczepność jest po prostu świetna. Choć w błocie opony zaczynają się ślizgać i to jest według mnie duży minus tej opony. Ale to nie jest model po prostu na ekstremalne warunki. Na asfalcie koła DT Swiss pokazują też swoją klasę. Sztywność karbonu, niski opór toczenia sprawiają to, że jazda jest naprawdę płynna i jest cicha. Ten zestaw to idealny kompromis pomiędzy lekkością a trwałością, choć w mokrych warunkach trzeba jechać z głową. Jak widać, opony nie mają żadnych nacięć jakichś na bokach, nic tu się z nimi nie dzieje, wszystko działa bez zarzutu. Jak wspomniałem, jeżdżę na tubeless. Uszczelniacza dolewam tak średnio co pół roku, zgodnie z zaleceniami producenta. Same opony są dosyć lekkie, ważą około 480 gram, ale niestety nie są pancerne, więc na ostrych kamieniach i takim bardzo trudnym terenie warto naprawdę uważać. Same koła DT Swiss, no tu jest akurat zero problemu. Tak jak wspomniałem, piasty chodzą gładko, nie ma żadnych luzów. Obręcze są, jak widać, w całkiem dobrym stanie. Waga całego tego zestawu kół to jest 1500 gram i trwałość tutaj opon bym ocenił 6/10, a jeśli chodzi o koła, trwałość bym ocenił na 8/10. No i teraz, dlaczego taka niska ocena 6/10? No tutaj muszę odjąć punkt po prostu za to, że ta opona się bardzo szybko kończy. Szybko się ściera, jak dla mnie za szybko, więc ten punkt odejmuję i tylko 6/10. A tak poza tym to nie mam większych zastrzeżeń do tej opony. W zasadzie takie dwa minusy to jest to, że po prostu ślizga się w mokrym, błotnistym terenie. No i po prostu no, szybko się kończy. No, to są moje dwie takie uwagi i takie dwa generalnie minusy tej opony. No a tak wygląda jazda po błocie. Sami widzicie, błoto się klei do tej opony. Przypuszczam, że to przez to ona się tak ślizga. Do takich warunków jak tutaj już pokazuję, raczej się te opony nie nadadzą. Tak jak wspomniałem, lekki gravel ubity, najlepiej suchy. Asfalt jak najbardziej, patrzcie tu, no klei się błoto jak nic. Myślę, że warto też tutaj wspomnieć o tym, że obręcze są wykonane w technologii hookless, co znaczy, że nie posiadają haków takich, wiecie, do trzymania opony, przez co opona ma lepszą trakcję, bo nie układa się w taki kształt balona czy żarówki.
Czy miałem z tym systemem hookless jakieś problemy? Nie, absolutnie żadnych. Oczywiście w internecie można znaleźć filmiki, że opony spadają i tak dalej. Otóż ja powiem Wam szczerze, w gravelu nie ma takiej opcji, żeby ta opona spadła, no chyba że dowalicie większe ciśnienie niż zaleca sam producent opon. Jeśli mowa już o tych oponach i o ciśnieniu, to maksymalnie można tą oponę pompować do 5 barów, choć w sumie dla gravela nie ma takiej nawet potrzeby, ani chyba takiego sensu. Także jeżeli można ją pompować do 5 barów, to przy 5 barach maksymalnie nie ma prawa ta opona zjechać z rantu, czy się ześlizgnąć. Nie ma takiej możliwości po prostu. Ja tak jak mówiłem, pompuję do 2,2 z tyłu, 2,0 z przodu, także jeszcze mam sporo zapasu. Opony są bardzo łatwe do zakładania. Nie potrzebowałem tutaj kompresora, jedynie pompka podłogowa z ładowanym zbiornikiem, 11 bar wpompowane, poszło jak nic. Opona pięknie skakuje, układa się na obręczy, żadnych rozszczelnień czy wycieków tutaj nie zaobserwowałem. Wszystko działa tak jak po prostu powinno. Podsumowując, Schwalbe G1R 40 mm na kołach DT Sweet GRC 1600 spline. Według mnie zestaw, który świetnie sprawdzi się na gravelowych trasach. Opony są szybkie, wszechstronne, choć w błocie tracą przyczepność. Koła DT Swiss dają sztywności i lekkości, co czuć praktycznie na każdym kilometrze. Po 3500 km tylna opona, jak widać, prosi o wymianę, ale koła są praktycznie jak nowe. Czy kupiłbym ten zestaw ponownie? Zdecydowanie tak. Ale może bym tutaj spróbował G1R w rozmiarze na przykład 45 mm dla po prostu większego komfortu. Dajcie znać w komentarzach, jakich Wy opon i kół używacie i jak się u Was sprawdzają. To wszystko na dziś. Jeśli film Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów, a w następnym filmie sprawdzimy w bezpośrednim pojedynku, jak wypadną Schwalbe G1R i Tufo Gravel Tundero. Więc zapraszam serdecznie. I co? Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!